Dan meunan cit lé geutanyoe, yaitu singoh pram tawoe bak Allah Taala dikala yaitu ubena ureuëng ka geujak teungoh geuseumanoe, pram teungoh geuseumanoe, tanyoe teungoh geuseumanoe. Tanyoe teungoh geuseumanoe trok aneuëk teuh mat bacut-bacut, nyoe na aneuëk teuh. Geumat bacut-bacut, duek bacut mantong geumat geuseumanoe peunah takheun, "Hai ureuëng nyang seumanoe lôn, bék teuga that tamat tuboh lôn, sakét that-that, sakét that-that." Dikala ka lheueh yaitu geuseumanoe geupeuduek ateueh kafan, watée geuneuk ikat, "Hai jamaah, bék teuga that taikat kafan lôn, sakét that-that tuboh lôn mandum saat nyoe geuseumanoe deungon ié nyang cukôp sijuek, ié nyang cukôp seu-uem." Nyang keujeuet taseumanoe manyét bék sijuek that, bék seu-uem, manyét that sakét. Pat sakét? Man ban lheueh meurasakan geutarek nyawöng. Tanyoe ban lheueh geutarek nyawöng luar biasa sakét. Sakét tanyoe nyang han ék tapike. Geupeugah lam kitab, sakét geutarek nyawöng lagée yaitu sakét tapluek kulét kaméng ban udeb-udeb. Kaméng tapluek roh udeb kiban kulét nyan. Kiban kli-kli, masya Allah, naudzubillah. Manusia Teungku hana meurasakan teulah meunyoe gohlom tamong lam kubu. Kareuna manusia barô meurasakan teulah dikala manusia nyoe hana lé nyawöng woe bak Allah. Ubena manusia, dum soe jeuet reman jih, numpang reman jih, meuseu tanyoe reman le tangon na soe telepon, telepon manyak lôt, telepon polisi, telepon nyoe, telepon jih, na soe jeuet telepon. Teutapi dikala maté sidroe manusia, kafa bil mauti wa'idha, beusét deungon maté nyan saboh peulajaran bagi geutanyoe, nyan insya Allah akan leumoh até geutanyoe banmandum.